V Hollywoode. Pán Kotleba, môžete na chvíľočku potom? Potom. Viete, že vy sme z objektívneho média, takže... Áno, nemám ešte teraz nejakú chvíľu, čo povedať. Veď vy si osobujete úplne v rozpore s princípmi parlamentnej demokracie, si osobujete právo rozhodovať za voličov, rozhodovať za obyvateľov Slovenskej republiky. Touha, která nikdy nekončí, je jako zajíc a jemu v patách náhončí. Stráněmi, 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 stráněmi běží malí hoši s holemi. Jsem jeden z nich, ten první s praporem, slunce zapadá za černým obzorem. Maminko, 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 ona mě trápí malinko. Na čele vypálen mám bláznů v cejch. Propadám se tebou jako zdviž. Empire State, stále níž do suterénu. Propadám se tebou jako zdviž na Empire State a ty to víš a zvedáš cenu. Propadám se tebou jako zdviž na Empire State, stále níž do suterénu. Propadám se tebou jako zdviž na Empire State a ty to víš a zvedáš cenu. Sedem dvojka je radioaktívna, je nakazlivá a pravdepodobne postihne aj Martina Daňa. Lebo už sú nakazení aj Kotlebovci 7-2. Áno. Ono ale, sa šíri. Ale jeho to nemôže postihnúť, lebo to chce inteligenciu, takže na to nemá. Takže on je imunný. Imunný voči 7-2.